Hola, ¿qué tal? Buenos días, tardes, noches. Bienvenido a un vídeo en el cual vamos a ver, dentro de lo que es la gama blanca, ¿de acuerdo? Que es la gama que utilizamos esta nomenclatura para el mundo de los electrodomésticos, ¿vale? Para lo que es la lavadora, lavavajillas, frigoríficos, etcétera, ¿vale? Que tiene un hogar. Bien, vamos a hablar específicamente de las lavadoras. Y dentro de las lavadoras, de la dosificación, ¿vale? ¿En qué consiste esto de la dosificación? Bien. Esta preguntita de dosificación, ¿de acuerdo? Pues me la han hecho muchas veces. ¿Qué detergente es el que tenemos que echar? ¿Qué hay que echar más? ¿Hay que echar menos? Bien. ¿Qué cantidad de detergente necesitamos poner en la lavadora? ¿De acuerdo? Bien. Pues según yashop.es, que es la página web donde podéis encontrar infinidades de lavadoras, ¿vale? Todas las últimas del mercado, en caso de tener cualquier duda y querer hacer cualquier consulta, o porque no veis un modelo específico que queréis buscar, etcétera, etcétera, pues podéis poner en contacto con consulta@yashop.es, ¿de acuerdo? Que ahí, pues, le resuelven todas las consultas. Bien, carga completa. Perdona, vamos a ver, factores a considerar. La capacidad de la ropa, ¿vale? Para saber qué detergente hay que echar, pues hay que saber si la capacidad de la ropa. Bueno, si tenemos una lavadora de 8 kilos, de 9 kilos, incluso 10, 11 y 12 kilos que ya hay en el mercado, ¿de acuerdo? Parece que estamos vendiendo las lavadoras por kilo, cuando no debería ser así. No es por nada, sino porque lo primero que a más kilos, pues bueno, normalmente es más eficiente siempre y cuando, pero tengamos un poquito más de espacio, ¿de acuerdo? ¿Por qué? Porque llega ya un momento en que por muchos kilos que le metas, sí, la lavadora va a poder con ella, pero bueno, en determinados programas, ¿vale? Incluso lo especifican, ¿de acuerdo? Bien, a lo que voy es la cantidad de ropa, la carga completa. Cuando está entre 4 y 8 kilos de ropa, se suele usar una dosis recomendada para una carga completa. Y dirás tú, pues vaya tela. Es que depende del tipo de detergente que estemos utilizando, ¿vale? Hay que consultar la tabla las características del detergente que vamos a utilizar. Hay monodosis, hay en polvo y hay en líquido. De todos modos, se verá más adelante. ¿Por qué? Porque hay una carga que es media, ¿vale? Que eso era una carga media, se considera menos de 4 kilos, ¿vale? Reduce la dosis proporcionalmente. Bien, por 4 kilos antiguamente las lavadoras de nuestros padres, ¿vale? Digo nuestros padres por no decir la mía, que ya empieza a tener una edad, pues solía tener 4 kilos y medio, ¿de acuerdo? Y hoy día pues estamos vendiendo, como he dicho, la lavadora. La media de kilos de carga que tiene una lavadora hoy día en venta suelen estar entre 7, 8 y 9 kilos. Las más vendidas son las de 8 kilos. ¿De acuerdo? Un momentito, ahora, 8 kilogramos. ¿De acuerdo? Bien. Nivel de suciedad, muy importante, ¿vale? A la hora de suministrar detergente a una lavadora es importante tener un nivel de suciedad, perdón, tener, no, saber qué nivel de suciedad tenemos, si es ligero, moderado o alto. El ligero, pues ropa usada, normalmente sin manchas visibles y usa menos detergente. El moderado, ropa con algo de suciedad o manchas pequeñas, una dosis estándar. Y el alto, ropa con manchas difíciles o suciedad intensa, aumenta un poco la dosis. También hay que tener en cuenta la dureza del agua. Bien, aquí os he puesto un mapita de dureza del agua en función de donde estemos, ¿vale? Si os dais cuenta, pues nosotros que estamos aquí, ¿de acuerdo? Pues tenemos la dureza entre 12 y 30. Poco dura. Vale, bueno, pues en Rota precisamente no es poco dura, es bastante dura, ¿vale? Suele estar entre 30 y 40, que ya es una bestialidad. Pero bueno, muy dura, ¿vale? Pues suele ser, como veis, lo que es el Levante, lo que es Valencia, ¿vale? Y la Comunidad Aragonesa también tiene un agua muy dura. Aquí tenemos también lo que es la parte de Almería, también con agua muy, muy dura, ¿de acuerdo? Un poquito menos dura, empieza a hacer lo que es Murcia, Castilla, pues la parte de arriba de Andalucía, que es Jaén, ¿vale? Y en las islas, ¿vale? Aquí tenemos también en Tarragona, ¿de acuerdo? También vemos que el agua es dura. El resto de España tenemos un agua blanda, en Madrid muy buena agua,
¿De acuerdo? ¿Y qué es lo que suele pasar cuando el agua es blanda o dura? Bien, cuando es blanda requiere menos detergente, ya que produce más espumas. ¿Vale? Más espuma, que en realidad la espuma es lo que hace la limpieza. El agua dura puede necesitar más detergente para combatir la acumulación de minerales. Bien, bien, bien. Vamos a ver los tipos de detergentes, los hemos comentado antes, cuáles son, los líquidos en polvo o las cápsulas o monodosis. Y la diferencia, pues bueno, normalmente se necesita entre 35 y 55 mililitros para una carga completa estándar. El detergente en polvo, generalmente de 100 a 150 gramos para una carga completa. Estamos hablando de que la lavadora esté llena de ropa, tenga los 8 kilos, ¿de acuerdo? Y la cápsula o monodosis, una cápsula suele ser suficiente para una carga completa. Bien, cuando decimos una monodosis, dosis en polvo o líquido, hay que tener en cuenta que, bueno, que como hemos dicho, la carga tiene que estar completa. Pero, ¿qué diferencia y cómo podemos ser más específicos en función de la ropa, de todo lo que hemos dicho, que tenga suciedad? Bien, pues para no fallar, lo más normal es que cogéis y compráis una monodosis. ¿Vale? Le echamos una monodosis. Monodosis quiere decir este tipo de cubetas normalmente suelen venir así en pastillas de distintos colores y suelen activarse cuando no se meten en el cajetín, se meten directamente en la cuba, ¿vale? De la lavadora, y no se coge y se pone en lo que es la parte de lo que es detergente, suavizante y lejía, que antiguamente existía, y quitaron la lejía y pusieron en lo que es el prelavado. ¿De acuerdo? El dosificador, ¿vale? Que es de detergente. ¿Qué es esto de dosificador de detergente? Pues donde se echa la dosificación, ¿vale? Que es la parte de arriba de la lavadora. No sé si tenemos una fotito por aquí, al comienzo la tenía. La dosificación es donde ponemos los detergentes. Y hoy día, que es aquí, esta de aquí que estáis viendo, hoy día lo que son las dosificaciones también pueden ser automáticas, ¿vale? Hay muchas marcas que ya la están poniendo automáticas. ¿En qué consiste esto de la dosificación automática? Bueno, pues muy facilito. Se coge, se mete el líquido, ¿vale? Tiene que ser líquido, en polvo no te lo permite. Y esta, en función de la carga de ropa, pues puede coge la cantidad de detergente que necesite, ¿vale? Tanto en detergente como en suavizante. Esto no hace mucho, yo tengo una y le pregunté a mi mujer, perdona, digo, ¿estarás utilizando la media carga automática y todo el tema este? Y me dice, no, porque estoy utilizando las monodosis. Digo, bueno, pues no es mala opción. Y digo, ¿y por qué? Digo, porque es que no sabía, porque con el otro parecía que no lavaba bien, parecía que no cogía el suavizante o que no cogía y no olía bien la ropa, etcétera, etcétera. Bueno, dentro de la lavadora puedes graduarlo, ¿vale? Y poner un poquito más de detergente, un poquito más de suavizante, ¿vale? O un poquito menos, ¿vale? Habría que meterse dentro de la configuración de la lavadora y realizarlo. Pero está hecho para eso, para que sea automático y no echemos más detergente de la cuenta, que un poquito más adelante veremos que también tiene sus inconvenientes, tanto pasarnos como quedarnos cortos. Bien, la capacidad de tu lavadora. Bien, las lavadoras modernas con sistemas eficientes suelen requerir menos detergente. Hay que consultar el manual de tu lavadora para recomendaciones específicas. Dosis general recomendada como referencia: la ropa poca sucia o agua blanda de 25 a 30 mililitros de detergente líquido o 75 gramos de detergente en polvo. Si la ropa está moderadamente sucia y el agua es normal, de 35 a 50 mililitros, ¿vale?, de detergente líquido o 100 gramos de detergente en polvo. Si la ropa está muy sucia y el agua es dura, 55 mililitros de detergente líquido o 150 de detergente en polvo. O la monodosis, ¿vale? Calculamos que la monodosis sea mejor o peor en función de donde se utilice. ¿Qué quiero decir con esto? Nos hemos puesto en la mejor situación y en la peor situación. ¿En qué se diferencia una cosa de otra? No solo en lo que valga el detergente y lo que estemos pagando por él. También es la eficiencia del aparato a la hora del consumo eléctrico, del consumo de agua y, definitiva, de cómo te queda la ropa, qué eficiencia es, qué eficiente es el aparato electrodoméstico, ¿vale?
Depende mucho también del detergente, ¿de acuerdo? Detergentes mejores, peores. Bien, consejos prácticos. Sigue las indicaciones del fabricante. Importante. La mayoría de los envases de detergente incluye tablas con las dosis recomendadas. Al igual que los aparatos electrodomésticos, las lavadoras también tienen por su fabricante recomendaciones. Hay que leerse las recomendaciones. Muchas veces nos ponemos a trabajar y a usar las cosas y no hacemos caso a las recomendaciones. Y son muy importantes. No sobrecarguen la lavadora. Sabemos que muchas veces, sobre todo cuando tenemos lavadoras grandes, no, es que como mi lavadora de 8 kilos es de 9 kilos, pero los 8 kilos, 9 kilos no son de ropa, son cuando la ropa ha absorbido el agua. Y muchas veces pues, puede llegar sobre hasta 8 litros y 9 litros, ¿de acuerdo? Entonces, claro, se nos puede poner la lavadora que tiene 10, 12 e incluso 13 kilos dentro de una cuba que la descolgamos y la fastidiamos. Se nos rompe, vamos, así se nos rompe. No está preparada la lavadora para 8 kilos, te permite a lo mejor que un día te pasa 9 kilos, pero como te acostumbras a hacer lavado de 9 kilos, se te va a hacer mucha y buena. Por lo tanto, siempre para calcular bien la carga de ropa, calcula que normalmente si hacemos, cogemos 3/4 partes, o sea, dividimos lo que es la cuba en 4 partes y cogemos 3 tapados de ropa, hasta ahí normalmente suelen ser la media carga automática. Bien, utiliza cápsula o monodosis si tienes dudas. Son fáciles de usar y ya vienen con la cantidad ideal para una carga estándar. ¿Vale? Si utilizamos una monodosis con una carga muy sucia y la dureza del agua y todos los inconvenientes que hemos visto y metemos una monodosis, por lo menos nos puede salir una ropa no adecuada. Y no adecuada digo porque tendrá otra vez las mismas manchas o simplemente olor, ¿vale? O no está bien terminado. Para utilizar monodosis, pues hay que utilizar menos cantidad de ropa, ¿de acuerdo? En vez de utilizar los 8 kilos, pues la ponemos normalmente en 6-7 kilos, que es una buena carga también. Y lo que cogemos también, si la dureza del agua es mucha, pues bajamos 1 kilo más, no pasa nada, ¿de acuerdo? Y hace perfectamente el lavado. Y todo esto te ayudará a optimizar el lavado y evitar desperdicio de detergente o problemas como espumas excesivas y residuos en la ropa. Cuando digo desperdicio de detergente o problemas como espuma excesiva, ahora vamos a ver que todo lo que no coja la lavadora o se utilice o sea excesivo, lo tiramos por el desagüe. Y no solo es que perdamos dinero, sino también estamos contaminando y mucho. ¿Ok? Si pones demasiado detergente en una lavadora, puede experimentar varios problemas que afectan tanto a la limpieza de la ropa como al funcionamiento de la máquina. Al igual que lo que acabo de decir, que todo el detergente de más que utilicemos lo tiramos por el desagüe y contaminamos. Y aquí tenemos un ejemplo, el ejemplo del azúcar, muy sencillito. Cogemos un vaso de agua y metemos un sobrecito de azúcar. Lo movemos y vemos que se ha disuelto y queda totalmente disuelto y no se ve nada de azúcar. Echamos otro sobre de azúcar y lo movemos y vuelve a disolverse, pero ya empieza a ver un poquito de restos en el fondo. Y hasta que echamos 3 sobres, o el tercer sobre, y resulta que ya aquí tenemos una capita y lo que se ha diluido en el agua es mínimo, por no decir nada. Es decir, se ha saturado, ¿vale? Un proceso químico que se satura. Pues igual pasa con el detergente. Llega un momento en que le echamos tanto detergente que ya es que ya no va a diluirse más con el agua. O sea, llega un momento en que lo vas a tirar automáticamente, pues se quedará hecho una pieza y lo tiraremos por el desagüe. ¿Y qué pasa con este detergente que tiramos por el desagüe? Pues cuando se queda hecho cuando está mojado y se queda en las tuberías hecho una pieza, pues es casi como piedra, ¿eh? Se pone duro, duro, duro como piedra. Incluso puede llegar a generar atascos considerables. Si vive en una comunidad, pues peor todavía. Espuma excesiva. ¿Qué pasa? Una cantidad excesiva de detergente genera demasiada espuma, lo que dificulta que la lavadora enjuague correctamente. ¿De acuerdo? Las lavadoras, muchas de ellas son automáticas, te permiten la media carga automática, incluso ya con la dosificación, pues simplemente tienes que poner a la lavadora y darle al play. Y ellas solas lo tienen que hacer todo. O lo debería de hacer todo, pero claro, esas lavadoras son todavía un poquito caras. Están en torno a los 700, 800 euros y son carillas. Y bueno,
cuando crea esta cantidad de espuma la ropa y tiene un aclarado específico que no está automatizado ni nada, pues va a quitar la espuma para si fuese un aclarado normal. ¿Qué pasa? Que lo que dice aquí, la ropa queda con residuos de detergente, haciéndola áspera o irritante a la piel. Muchas veces nos ponemos un chaleco, una camisa interior, unos calzoncillos, cualquier cosa, o una braguita, un sujetador, cualquier ropa, sobre todo la ropa interior, y no la ponemos y resulta que nos da alergia, nos salen sarpullidos, nos salen manchitas, y es muchas de las veces por el detergente, resto de detergente, ¿de acuerdo? Puede hacer que se nos irrite la piel. Y puede causar que el agua no drene bien, como acabo de decir, por las tuberías, ¿de acuerdo? Que sea grosor. Llevando a ciclos más largos o fallos en las máquinas, ¿de acuerdo? Ciclos más largos, ¿qué quiere decir? Si yo tengo una lavadora calculado para lavar durante una hora, ¿vale? Cuando echamos más detergente de la cuenta, pues a lo mejor si es automática, pues te hará varios aclarados y la hora se te puede convertir en 2 horas. Entonces eso del A como que no. Ya no es A, ya se te va a B, C o T. Residuos en la ropa. ¿Qué pasa? El exceso de detergente no se disuelve por completo excesivamente en lavados con agua fría o carga grande. ¿De acuerdo? ¿Por qué? Porque la disolución del agua es igual de importante la temperatura. No solo la cantidad de agua, sino la temperatura. Y os pongo un pequeño ejemplo, el ejemplo del colacao o el cacao. Bien, colacao, pues sabemos que cuando echamos en un vasito de leche, no va a ser agua ahora, en nuestro vaso de leche, pues echamos una cuchara de colacao y le damos vuelta. ¿Qué ocurre? Que se diluye, ¿vale? Muchas vueltas. Pero si esa leche está caliente, ¿de acuerdo? Y echamos la cucharada de colacao, ¿se diluyen más fácilmente? Sí, ¿verdad? Pues eso es lo que pasa con el detergente. Cuando tiene temperatura, se disuelve. Mucha gente dice, no, es que a mí me gusta que tenga el lavado en frío, sobre todo nuestros padres. Me gusta que tenga eso de lavado en frío. Vamos a ver, señores. Muy raro que una lavadora que tenga eficiencia A lave en frío. Siempre va a calentarte algo el agua. Lo más seguro que sea a 30 grados, ¿vale? Quitarle el frío de la calle, ¿de acuerdo? Es más, en verano hay veces que nos puede entrar agua a 35 grados, ¿eh? Si viene de la calle, si tenemos un día caluroso de 40-45 grados, ¿por qué no? Está más caliente de lo que nosotros pensamos. No saltaría resistencia porque ya está caliente, pero bueno. Lo que quiero decir que no lavamos con agua fría total, porque si lavamos con agua fría, tiramos casi todo el detergente, no se diluiría, ¿de acuerdo? Es decir, que cuando nosotros vemos lavado en frío, pues normalmente tendrá 25 grados, ¿vale? Pero te pones frío porque la palabra frío me da más seguridad. ¿Por qué? Porque tengo una camisa de algodón que encoge. Bueno, no encoge solo por eso. Si la camisa es mala, te va a encoger. Si es buena, no tiene por qué encogerte a 25 grados ni de coña. Si le damos 60, sí, ¿eh? Pero son detalles y cositas que tenemos que aprender a base de muchos vídeos. Bien, daños en la lavadora. El exceso de espuma puede dañar componentes internos y provocar bloqueos. Sobrecarga del sistema en el enjuague y drenaje, lo que puede obstruir la bomba de agua. Desgaste prematuro de partes internas, como son los sellos y las juntas, y posible acumulación de moho o bacterias en el tambor debido al detergente atrapado. Ese detergente se queda aquí, que es cuando tenemos la goma negra. Bacterias, sí, moho. Y es muy difícil de quitarle la goma, muy difícil. Eso hay que secarlo, ¿de acuerdo? Cuando se termina el lavado. Una vez en semana son máquinas y hay que hacerle el mantenimiento, pero no lo hacemos. Y aquí, pues lo que dije antes, mayor consumo de agua y energía. La lavadora puede detectar exceso de espuma y prolongar el ciclo del enjuague, ¿vale? Los gastos innecesarios de agua y electricidad. Aumenta el tiempo de la total del lavado, lo que resulta ineficiente. Si no hemos comprado una lavadora triple A plus y echamos triple detergente, pues se nos va a ir a C o D. Y cuando decimos, oye, que yo he comprado una triple A plus, pero señora, ¿está utilizando el detergente adecuado? Resultados de limpieza deficientes. Aunque parezca contradictorio, usar demasiado detergente puede hacer que la ropa no quede limpia, por todo lo que hemos dicho.
Y la espuma atrapada impide que la ropa se frote adecuadamente. ¿Qué pasa? ¿Por qué se lleva tantísimo tiempo la ropa hoy día en las lavadoras? Que antiguamente duraba un ciclo 1 hora, ¿vale? Y hoy día pues eso dura hasta 3 horas y media más o menos. Bien. Antiguamente se lavaba mucho con agua. Echaba agua, quitaba agua, echaba agua, quitaba agua. Bueno, pues hoy día para reducir el consumo de agua, ser más eficiente la lavadora, tener mejores consumos, pues lo que hace es lavar con rozamiento, ¿vale? ¿Rozamiento qué quiere decir? Pues está en la cuba dando vueltas y como antiguamente se lavaba. ¿Os acordáis de la pileta? Rozábamos la ropa contra una pileta. Hoy día se roza entre ellas. Y suele quitar las manchas así. ¿Qué es lo que ocurre si hay mucha espuma? Porque no se frota adecuadamente la ropa y puede salir sucia. Y además, si hay mucho detergente, el detergente sobrante, como dijimos antes, puede atrapar partículas, suciedad, dejando manchas en la ropa. Bueno, bien, consejos prácticos. Sigue las indicaciones del fabricante. La mayoría de los envases de detergente incluye tablas con las dosis recomendadas. No sobrecargues la lavadora. Llenar demasiado el tambor puede impedir una limpieza adecuada. Utiliza cápsulas o monodosis si tienes dudas. Son fáciles de usar y ya vienen con la cantidad ideal para una carga estándar. Esto te ayudará a optimizar el lavado y evitar el desperdicio de detergente o problemas como espuma excesiva y residuos de agua. Bien, pues no repito más, he puesto esta foto maravillosa, ¿vale? Que lo que consiste y lo que quiero decir, que tenemos que mirar por el medio ambiente. Y lo que sí os voy a pedir que si tenéis dudas, por supuesto en consulta YaShop, ¿vale? Si tenéis que realizar una compra, yashop.es, ahí podréis ver infinidad de lavadoras, ¿de acuerdo? Y si tenéis dudas, pues solo tenéis que llamar, ¿de acuerdo? Hay muchas de las lavadoras que pueden incluir el transporte y el envío, otras no, ¿vale? Pero bueno, que lo sepáis. Bueno, pues no tengo nada que decir, simplemente pues nos vemos en el siguiente vídeo, espero que os haya gustado y os haya aclarado muchas veces que la lavadora no hace falta llevarte el último modelo o el primer modelo o el más bajito. Coge una cosa intermedia, ¿de acuerdo? Y sácale toda la rentabilidad que pueda. Eso sí, utilizándola bien. Son máquinas y necesitan su mantenimiento. ¡Chao, bambino!